Cov no yog qhiav daj na, cov no yog qhiav daj. Lug zoo nkauj tiag tiag ua tej caj loj loj. Cov no lawv hu, cov laus hu ua qhiav daj no yom cov no. Liab npaum no los tsis muaj neeg yuav, tsis muaj neeg yuav ntshe yuav noj quaj noj quaj tsis paub tas li na. Qhiav daj, cov tom no yog qhiav liab. Ub, tshav kub dhau, tshav kub mas qhiav twb qhuav tas li lawm. Cov no yog qhiav liab na, sib txawv, cov no mas muaj hlab ntau ntau cov no. Hlab ntau tshaj plaws li, tsis tau hlais hlab li. Cov qhiav liab no nws ntug me yom, ntug me tsis luaj cov qhiav daj tus, tab sis mas cov no nws tus las khav kuj thwm dua thiab. Nej twg xav yuav mus noj los nug tau na. Xav yuav mus noj xav yuav mus ua tshuaj los nug tau na. Cov no yog qhiav liab, cov no txawv cov tod no. Cov no mas yus saib kiag no nws yeej muaj ib tso liab liab, ib tso liab tseem tseb no, tos lawv hu qhiav liab na. Cov tom no yog qhiav daj mas cov no txawv. Yus saib kiag nws yeej dawb dawb daj cov no. Nws tsis zoo li cov tod na, thaum cov no hu qhiav daj no cov no txawv, cov tod nws yeej daj zog. Koj tau ntau tshaj plaws na, leej twg yuav los nug tau na. Leej twg yuav ces hu tau rau kuv na. Tshuav ntau ntau ib co muab ntim tas xa pem rau sab kwj ha, puag sab tid thiab na. Leej twg yuav ces nug tau na.